Nyob zoo na, peb tej nab peb yuav mus nrhiav txij nrhiav nkawm nrhiav tus hlub tshiab na. Me maiv dej ntshiab, me maiv dej nrog. Tam sim ces yuav pais, nej yuav tsum hu peb cov, yuav mus noj peb caug pem peb caug ob na. Tab tom teej nab, pleev rau thav rau tes huv. Tub, tsis yog koj coj nyiag mus los? Tsis yog koj hluas nkauj ces koj tseem coj nrhiav nrag. Koj mus ua si koj tsis paub los ces koj kuj zoo saib no. Tib co zoo nkauj zoo nraug na. Peb yog neeg zoo nkauj zoo nraug na. Ib chim kuv qiv koj mus qhov daus ib hmos xwb. Ho kuv lam tuaj tus niag thaij thaij tod tab sis mas tsis ntse nws cov hluas nkauj muab qiv tas. Mus txog pem nej hluas nkauj coob coob, ib chim peb tsis tau qiv nej, lawv muab nej qiv ntej. Ib chim koj lam qiv kuv, qiv hmos. Ua lam na ib pliag. Qiv thaum qhov daus no yog, qhov daus tawm plaws hauv daus los ces peb ces nyias huas nyias siav, nyias huas nyias siav, cov pem nyias rau nyias twg tag. Ua yam thaum nkawd hais dhia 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 paj nroj ob ceg mas paj nroj dawb paug. Yog xyov tes tag kis mas ib saib xwb. Ib chim yog tus no tsis qiv thiab koj cas no. Qiv tshaj nyob ntawd zoo zoo. Ib chim yog pais txog nws tsis qiv thiab kawg muab nws nplua, nplua dab tsi? Lam naj tsuas heev kawg ib poom tej qab zib na. Ib poom los tau na. Qhov nyem dag ntawd xwb yog. Qhov dag ntawd tsuas tau ib poom tej qab zib ces zoo kawg los mas. Ua li kuj ua li mas. Poom ntiag los. Nyiam dab tsi kuj tau, nyiam vais kuj tau. Tus hluas nkauj no tab tom npaj yuav pais saib tshav pob nawb. Maiv Nyiaj pais tsis Maiv Nyiaj? Mus saib peb tshav pob ntawm Phu Mob Nis. Nag hmo nej puas tau pais? Tsis tau mus, tseem tab tom yuav mus. Hnub no thawj hnub lawv pais tshav pob. Es tsam yig peb sib ntaus. Twb yuav tham xwm koob tag li. Kav tsis xav nrov na. Tsis xav nrov. Koj tsis lam. Ntawm no na yog peb lub tshav pob ntawm Nab Thuab no na. Peb lub tshav pob ces xyoo no ces zoo li no xwb, tsis muaj neeg li os. Muaj muaj kab mob ces tib neeg ntshai tuaj ntawm tshav pob thiab, tsis muaj neeg li na, tsis lom zem na. Txhua xyoo mas neeg coob kawg ntawm peb lub zos no, xyoo no ces tsis muaj neeg li os. Hnub no ces yog peb caug xiab ob na, muaj npaum no, tsawv tas zog. Ob, no ces zoo mus nkaus zais. Lub no na.